Ya, nyampak. Ada pragina kayak nyampak. Terus SMA apa SMP? Mana jelék kacamata, udah terima kasih kacamata. Tadi cang pedih banget. Lah. Boleh sayang, kalau jawaban tiang-tiang, apang beli inget, jani ngelah tunangan. Siap. Jangan banyak. Kayak. Sekogong ngamah liak, Ibu. Siap. Woi. Udah kada nalit-nalit ini cak onyang aluk. Ya. Ampura. Ming nganyah di pura. Nak melasti wau. Ya kan nak. Wau. Siap. Ah, GP tang ngalih gumi napi ya dan? Gumi Jati ya. Banyak saja jalannya ke sini itu. Repot saya ngalihnya. Lagi kéné, lagi kéto. Nggih, saya niki adan tiang Désak. Désak Rai adan. Désak Rai. Cak nyelék kok aja. Niki pengkelih tiang adan Désak Rai. Bakawan. Kembing aja. Gitu ada. Bapan jangan nang adan. Hitam kolon. Mati nasi. Bapan tiang. Mémén tiang masih mati. Tiang panak ubuan tiang. Nggih. Bapak, mémén tiang 2 tahun ling tiang sing lekad-lekad kolon. Lekad tiang mati kolon. Nggih, tiang lekad di WC nika. Lekad tiang bungut tiang di kloset. Kedan ampun gedé-gedéan tiang satu, pang juari tiang nunas jinah, beli. Tiang mampis. Nggih, tiang niki. Kadis karir tiang. Bak gaén tiang di mas nika. Nggih, tiang ling mas nika. Mang traktor nika. Sanyong ngulang tangéng dadi béncong. Siapa sira madué carik niki? Hah? Sudah nama dué carik. Rerah tiang ling mas 70. Nah, niki tombén nepuk nang Bali mablak-blak ngene, baik-baik saja. Nggih, kénten ampun. Tiang niki kéto. Saya kena iko. Ngiring, ngiring. Nggih, ngiring. Nampak-nampak tiang lemau niki. Tenggot ya. Jadi ini benar-benar sih yang orang. Hah? Sing dang roko nasi yang yang. Ya, punapi kata? Gatra. Yang won atin. Ngap yang lesu-lesu, ida dade nggih. Nggih, gitu. Ya, pangwénten nggih, ya, wangi ring sesuuné. Dados tiang ngayah. Ngayah tiang. Hah? Ya, nyampat. Ada pragina ngayah nyampat. Soléh-soléh. Orang ngayah nyampat. Nggih. Tiang niki nak pagending dueg tiang. Oh, ngigel tiang dueg tiang saya ketam stadion. Gending dueg. Nah, terus nang gending ya? Hah? Sekan nika. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak. Nggih, Bapak. Kali nggak berdua ukuran, Pak. Tapi, Pak, pun kuda. Hah? Tersentuh hatiku melihat ini. Tombén nepuk nak tua gitu. Mungkin sudah jodoh nih, Pak. Nyumunin ketemu dadi kelin rasa kledek payune. Jangkang bila mapes ledetan beli. Tapi minyak, Bapak. Bodoh bagus, Bapak, kadén dia nak luung parfum nih. BPU. Kénten punapi, ten éngkén raken rabin Pak kayun nih mamadu tepitan. Ten nyak mamadu, dikin bos rabin Pak, dia nak muani nika. Kanggiang main biliar gitu. Nggih. Kénten, Pak. Demen, Pak, gending tiang, Pak? Demen? Dua gending tiang, Pak. Dua. Ada rasa menti di hati. Rasa kangen, rasa tresna ke déwék beli. Miripan reripan ané ada di kematian. Galah keterus majalan, yén kéngkén. Tusing inget terkebiasa, jani terus nampilano suka mati. Cara anak Madurané. Sut, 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 sut. Fals suara. Nggih. Mangkin pan polih masih begini. Tiang kal jagi ngayah ngigel nggih. Dados. Dot tiang udah ngayah nyampat. Nggih, ngambal manuk rawa tiang bisa, oleh tiang bisa. Bisa ngambal manuk rawa? Mau dianggit kayaknya ya, dan ngambal manuk rawa. Ini ngambal kene. Jang jalere, jang bajue, jang manoe, jang cawote, melalu. Cocok ya. San bani buang-buang nih, cak cocok ku payun. Kelas kuda apa, Gus? Kelas kuda apa? Kelas 4, ah? Kunet tengah jeneng ini kan. Kelas 4, Gus? SMA apa SMP? SD. Udah nak nyelik ngajak wortel, udah ngekas aja wortel. Adi cang pedih gua dia. Jangan metakon kelas 4 SMA apa SMP? SD. Kéweh ngajak anak nika kéné, mani cak. Aduh, boleh cak bungut cak kena sana nih. Ayo, olék, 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 olék. Tepuk tangan. Ada jaruh-jaruh dini ké semangat. Héran ja ban alit-alit apa ya kan. Nih, siapa namanya? Jelemok. Mak tadu ajak ngorta. Sekan kada ajak godog wah. Pasau luh, ini nadané jelemok. Nggih, wénten tiang niki di gitu. Nggih, kalau pelit yo, ngaku iya bo, yo ngamah gitu. Nak agung kan niki, yo kan agung tiang ngamah tadi cicing. Nggih, siapa anak yang ngamah pangurutang matah. Oh, dan cicing bungkus. Tagih ke amah. Dan Danis. Itu kulon. Nak agung dia nak jegég yo. Kalau bisa ngeliat. Ya mungkin melajah yang lak nah dia tadi. Langno merong pelih bendang anu mau pantau dadi kelinci dia. Pasti nak ménak-ménak niki nggih. Akéh nggih nak ménak nggih, ket kabéh té ménak. Aku tugel-tugel. Kang buah. Kakak istri. Pido, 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 pido. Aduh, ini ngamunyi né kan bainguh ada ngang. Manggaé. Medal di doa kang isti. Ngudiang i kokok bungut né ditu. Nya sadaran bang urutan ngawaknya. Aduh, Jo. Apa jan urutan? Kan ibi tiang ketu ngaba tai cicing tu hadin tiang plastik, gul tiang takon tu. Apa tu dirai urut tang ketu mi bodeh yang ajang tu. Tentu ngamah. Yén nang awang-awang apa nyarannya ngamah? Ini sing dadi orang gitu nah. Ten dados orang ngamah. Sing lah sing dadi alusin nak nama rai. Udah, oh, yang ngamah alusin tu. Oh. Oh, yang ngamah alusin. Yang sing ngamah tengah lusin. Alusin tu lah, ning. Ini sing dadi macam-macam nawang ini nyen kadang yang nyen. Betawang. Nyen. Gabung istri. Ba, yang ujangi nggak orang ngamah-ngamah sing dadi? Sap, yang. Nyen, itu nawang jero nawang rai sing dadi orang ngamah. Tapi orang. Eh, nyaplok. Wah, patuh jak bangkung. Nyen arani bangkung. Atuh nikah nyaplok kan bangkung. Nyen, ya bangkung kita. Nggih. Ya macam-macam dirimu tak jongkrak bungutmu ya. Bungut jongkrak apa bungut cange? Kada no motor SKB. Rai. Iya. Rai. Iya. Rai. Betul, oke. Ini sing dadi apa orang ini betul-betul sing dadi orang kita nang? Kata pas maklum ya, ya, ya. Mengi giliran kita betawang nyangkal pesu teh ngauin tuh nih halus nak nawang rai ane jegég. Atuh dua kang istri, durus nadal. Iya, jani yang bener lah. Eh. Kira tuh mau yeh gitu. Rai. Ih. Rai. Iya. Rai. Apa nih, Mak Lampir? Rai. Apa? Yang kemedal ya di Rai, kemedal, Rai, kemedal, Rai. Lah, medal kalau mau cokori ratu. Dija medal. Maksud tu dija pusuang tu? Heeh. Dija pusuang terus? Dija pusuang. Ngapa di sisi? Sing keto nawang, apa? Petakonnya halus. Gus, dija medalné, Gus? Di pusah apa di Prajapati? Oh. Dija medalné, pusah apa dia? Saya takon jawab. Betawangnya langsung jawab di Prajapati, betawangnya udah Prajapati ya. Liap-liap ningal tuh. Engkén. Iya, iya, iya. Cang ngekas sing ngeraos. Rai. Ya. Yang kau medal yang ngisi akan nama lu Rai mati apa jegat? Matimpo sing nyongkok ada itu nawang. Matimpo. Ah. Atepin nontonnya, atepin. Selamat. Apa selamat? Né mau atap pang butuh. Apa orang itu? Sekan malu pang atap nyi, jit nyi tuunin malu pang atap ajak batisnya. Ada liu saja. Tak boleh gitu. Yang mati empo atap pang jit. Ke batis nyi tuun, tuun, tuun jit. Oh, gitu. Engkén apa tau? Kenapa? Né tika kocok né. Apa tika kocok? Perlak. Kenapa? Kejepit. Ba tawang kan iya sekal né tegul malu nawang. Panitia tali rapia sing ada. Terus? Ngeleno. Ya, ngawang-ngawang sekal malu matimpa rai pang luung. Yang dadi nak luh tuh pang harus dua matimpuh nawang sembahyang kan harus matimpuh rai. Oh, pang jegég. Hadap langsung cengket badan ini malu cengket, cengket pang nanti. Cengket tuh ke depan. Ih, cegeknya rai. Coba nyi lihat ke depan rai. Lihat ke depan. Ke depan sampai, sampai. Oke. Makanya rai. Ngajingit rai. Selempang layah nyi rai. Mémé Déwa Ratu jegég saja nyi rai. Sing ngidang alian saé dini di gumi jadi ya. Sing ada cuma besik kan ngidang nyaé nyi. Dija. Ada di Taman Safari. Apa tuh? Buaya. Jangan berapa macam. Apa maksudnya? Jangan banyak kebicaraan. Rai. Ya. Mapan nyi suba jegég rai. Yang kal pesu dadi? Pesuang saja. Saya gini rai, penabuh saya ge. Tabuan. Tabuan jenengnya, kacau cangnya. Tuh, tabuan, tabuan. Pesangané nyerares sananya. Dam-dam sama usangané songéng ke samping. Rai. Ya. Saya ke. Lanjut. Wah! Engkén. Gigi sing ngampakang langsé ya. Kenapa? Oh, talin kucit tegul-tegul. Ngawa prawadan orang apa orang talin kucit? Tuh, talin apa tuh? Nih, talin sampi. Oh, tuh, Bang, melanya kelas talin sepi. Talin apa? Talin sepi ya. Tali, ta. Ta. Li. Li. Tali. Li. Eh? Sing dadi nyi kéto. Pang cepat. Oh, pang cepat. Rai. Iya. Rai. Iya. Rai. Eh, Rai. Ya. Kénkén mara gelah pesu jegég, Rai. Aduh, jegég jadi wénten rarah di Menyali. Bisa? Di Menyali. Menyali apa? Iki gumi apa dan? Jadi. Jadi. Jenengnya. Engkén jegég. Dan ada nyaman pada. Masa di gumi jadi lo toleh nama lu nih cewek-cewek jegég-jegég no? Aduh, jegég-jegég cewek. Masa sing ada? Tidak ada. Bupati Tabanan? Sing ada. Sing kalah masih? Kalah saja. Eh, bintang film? Ada. Iya. Luna Maya. Yang Luna Maya. Menyi? Ariel. Eh, Ariel tuh nak muani ya? Oh, nak muani, Bang. Ujarnya cara Ariel jegég nah orang nyén gitu, Inul gitu apa? Oh, kan tepuk di bidang di Facebook tuh Luna Maya aja. Facebook, Facebook. Oh, ando sejak dua melalui. Ngawas ini orang gitu. Rai. Rai. Ya. Mimi Déwa Ratu ini jegég saja, Rai. Siapa kebilangan? Yé, ya orang kéngkén macam-macam ya. Oh, jegég. Bo ajum yang nyi luung nak nawang. Yé. Sekarang kemedalan, nah. Kemedalan apa? Lagi. Oh, ngigal masalah. Yé, ya, masalahnya harus nuhut uling duri. Oh, nuhutang. Ah, nuhutang. Main, nak. Duduk. Ini udah kéto. Ih, sing nanti. Ayo, menambah tarik motion. Ayo, Ya. Ini goyang, Pak, demen, Pak. Wih, nyangket. Wéh, apa orang tahu? Iki apa? Berapi, Pak? Iya, genit cietnya gitu. Ngawa? Yén genit, sing ada. Nak gatel. Coba lawan nak ngegas aja. Lah saja tuh, oto sok nih. Iya, ngawa, yén orang genit, cietnya ngawa, sing ada genit. Anggen. Nak gatel. Mana kéngkén men gatel sudah gas-gas. Men kudang carané. Oh, kan yang genit cietnya gagah sing. Geges pacul ya, Bo. Bang Supo nenek, ha? Kan Bang Supo. Nek, aduh, yang kadang nek mabuk disiram aduh encah niki. Kan Bang Supo. Hah? Yang sabar ya, Bos. Jangan betanduk. Betanduk cang orang, jangan betanduk. Sing betanduk. Rai. Terus yang tanduk adané Gus tuh adané Galungan. Galungan. Masa galung? Jangan ada yang begitu sama mogek tuh. Ya, sungguh jangan gitu. Ya, sungguh tega dirinya. Ya, mega diri. Mega apa? Ya. Jo sing sandal adané, Gus. Apa adan orén né? Lumpak. High heels. Apa? High heels. Né sing nawang adan high heels. Tapi dan mah dia tumpak ada. Tumpak né ya. Oh, ngalih kéto ban sepéda. Tak pacak-pacak aja. Jang-jang apa, apa. Ini apa adané? High heels. Ah. Nyi kéto sing bisa. Makané, yén harus bisa bahasa Inggris harus melajah. Ah. Nawang kéngkén carané? Kéngkén carané? Semengan bin mani ba coba nyi ka peken Tabanan. Yén sing kéto yén nyi umah nyi di Ubud kan? Ah. Ka peken Ubud dah. Semengan ba meli séla. Oh, gini. Ih, séla langsung kukus. Bah, anget-anget to langsung lop, high heels. Oh. Gebuk. Kebus-kebus alih. Ah, hop. Aduh. Eh, Rai, apa nyi bungut dah? Gedé pangkona. Aduh, ampura niki, Bu, nggih, niki nak kuluk tiang sing mavaksin kan, Bu, nggih, ampura. Jan kuluk. Hah? Jan kuluk. Iya, ngelah kuluk adan Ita, adan Ita. Ita. Gék Ita adan kuluk yang. Masa kuluk adan Gék Ita? Coba yang metak nyingin adané. Gék Ita. Oh, kuluk yang adan Gék Ita. Anén mavaksin. Ada kepanjangan kuluk. Ada lah. Gék Ita nama apa dana malam. Kalau pagi? Yén pagi, Ita gel. Nyi ba. Tiang semengan Ita dan di peteng Ita semengan jero tagel. Men nyén adan nyén sebenarné? Itai. Eh, adan to luung cara yang, Rai. Adan yang luung nama panggilan Gék Rempong. Asli saking Kerambitan Tabanan. Nyén dan Gék Rempong. Iya. Apa ah? Jadi kéto-kéto cara artis sih kena. Ya iyalah, Rai, di Jepang kalian saya juga cara yang sesek gumi Tabanan sing ada cara yang, Rai. Emang tuh turunan artis? Iya, jangan soalnya satu-satunya. Di Jepang kalian ada satu-satunya cewek jetmatic. Apa jetmatic? Jegég tapi mekatik. Kéné jegég jetmatic. Apa? Ini dan yang sih cewek jet dut. Apa tuh? Cewek dut. Murah. Nika nama panggilan titiang Gék Rempong. Ada nama panjang nisan Gék Ita. Panjangannya Itagel. Yang beda. Yang sekan nama panjang harus panjang, Rai. Namanya panggilan Gék Rempong, nama panjang Anak Agung Istri Jubaidah Bauli Ratna Pratiwi harum sepanjang masa di mana-mana Magdalena Oceana Najolina Narayana Gracianara Pragia Aurora. Mulih buah kita ring kemah ngojo kita aganggu sang meduri cekal lah. Kita dah saja nira riwus kita radah pamulih. Oh, sama takonin. Mantra apa tuh? Mantra kita unen-unen. Nyi ada can nyebut orang gitu, ujang unen-unen mantrané. Terus kok kita lantang adané? Apa masalah buat lo? Baca. Hah? Mas, Anjir lo, maksud lo? Mancan makejut, ada siapa kedamaannya? Mengasen nak nulik. Nah, kalau gitu nama panjang ya panjang harus nih. Emang nyi ya. Nyi tawang ngigel main leklek gitu goban ya. Papayasnya ke sablon apa naé? Ya, jangan benar saya sudah ke sablon. Sekali ke sablon. Ye. Tadi saya ke Merkata, wah. Tidak. Sudah Merkata itu. Apa tuh? Tuh, rumah misi gitu, dagang si bapak saya. Supermarket, supermarket jenangnya. Nih, ujangnya supermarket. Beli boreh. Boreh? Angon kena. Anggo bapak belur. Lulur. Wah, ujangnya lulur. Coba, di mana ya? Bongkeng ya. Dan alusé nak Gus, masa bongkeng orahané. Korengan gitu nah. Eh, yang buat tawang ngigel cara yang. Putih. Putih. Bersih kan? Bersih. Yang biasaan kan nih putih, ada lima tuh kan ada putih, telapaknya putih. Putih. Adi selem. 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 Putih. Putih. Adi nu selem. Koné meli lulur. Cang sing nawang adi kéné. Lima apa gelahan itu? Niki lima, liman gumi né. Gumi éngkén maksudné? Yang né mamunyi lima né nyang banyak telah pesu. Maksudné? Lima mamunyin kukul. Éngkén to? Plong, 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 plong. Dah kéto bobotnya. Oké, to muani mapelit nih dahan. Kén mau mapelit. Né mau mapelit, perawatan cara jani, ada anak facial, ke salon facial, pang nyak kinclong mulus kéné mukané cara yang, udah nyi kéto mapilpil né. Jangan mapilpil, mau ada anak mawiron. Mawira nyami pilpil patah. Nggih. Jangan malih kok kéné banyak mapui. Terus, yang lah panak nih, Bu, Bu, panak hilang, Bu. Nih, siapa namanya, sayang? Jangan takut, mau gak jelema lo. Nih, nih, ngelih panaknya. Nih. Nah, berpikir alih-alih. Éngkén? Ini jelema apa-apa gitu. Jelema lah awaknya. Rai, ya. Tugas raga mai menghibur. Menghibur. Pang Ida dané semua terhibur sing kéto. Terhibur. Nggih, tapi ampura niki demen nggih. Nawegang titiang nggih jero mangku, sané suciang titiang nggih ampura, jero mangku adi di peteng ngoyong jero mangku nggih. Untung makaca putih jero mangku. Ya sing to. Sing not apa? Ampura nggih jero mangku. Yang penting jangan bangun Ida Batara. Dan memilih putih selem. Éngkén? Yang penting hanya tulus ikhlas. Oké dah. Lahir ke batin. Menah ya raga dadi sorok dama dadi pregina. Sing dadi ngitungan apa-apa, Rai, cukup ngigel. Nak jani raga ngigel sing mabayah. Hah? Sing mabayah. Oh, dah boleh coba. Ya. Jangan salah gelang dia. Ada mulai. Kan orang marah sidang yang gurun dia. Eh, Rai, nak ngayah dija nak ngayah tuh sing mabayah. Gratis. Marah sidang yang gurun dia tuh buat darah dia akan bayah mriko kok ini. Terus masalahnya? Man, malih bos man tiang upah kang atur tiang rara. Mau ngomong gitu nya Ida Betara nya? Oh, sing man pis nya. Sing man, Rai, nak jani raga sing man pis, wah, raga dadi pregina harus tulus ikhlas, Rai. Raga dadi sing hitungan pipis, Rai. Nane kucit cang madadang coba aja main lihat cang lunas. Sing kéto, ya raga dadi pregina, bo yan ngayah tulus ikhlas ring Ida Betara, ring ajeng Ida Betara. Yan raga pregina perlu sing hitungan pipis. Ida jumah tiang lah masih Betara. Terus? Nah, raga sing perlu ngitungan pipis. Apa itu, Mang? Nah, ada panitia nih ngitungan. Heeh, ada panitia nih ngitungan. Eh, raga kita sing perlu ada naman apa dana pipis? Sing ada. Ya cukup wangi daksina. Artinya wangi daksina. Ah, wangi daksina ketipat, bedonnya misi canang. Yang pang benar pang misi pis bolong. Pis bolong. Sebelum pis bolong, apa? Ada amplop. Anggon netehin amplop pis bolongnya bedur. Cocok kan? Cocok. Ini cara. Dia kan man daksina besik. Wow. Heeh, misi amplop. Misi maro amplop tengah ruang tali. Di tengah kan misi. Nyidot man amplop. Dot. Ah, bagus. Nyi amplopna, cang sesarena. Adil kan? Adil. Oke. Begitu-gitu, adil, Bu. Lah, lah. Luang, luang. Nah, cang nak main sebenarnya ngalih godoh, Rai. Adi main ngalih godoh. Cang benar ngalih godoh, Rai. Sing godoh ada. Napa? Jatuh karma. Sing pasangan hidup. Ya, jatuh karma ada aneh. Jodoh. Udah kamu yang ngacin dia. Soleh-soleh gitu. Coba, Rai, sing nepek nyi ada nak truna apa dini alihan jodoh aja yang, Rai. Ayo, alih, alih, alih. Heeh. Nyén, nyén. Nyén, geus lah beli, geus. Lah, nyén adan beli ya. Cang takon sih, boleh ya, Bang. Bang Supo nih, nah. Takon beli sing. Ngelah, ngelah yang beli nih, beli yang gitu. Ada cening beli dia pada kan. Eh, yang beli tuh gedean, Bang. Adi, cemian beli nah, dia nih gedean nah. Nenek, nenek apa? Nih, sangsam. Nih, nih. Satu buah lagu nih kita yang persembahkan untuk seseorang. Mungkin ada yang masih trunan, Riki? Oh, truna-truna, Pak, itu. Yang mana? Coba yang truna mana, angkat kakinya dulu, sayang. Ada angkat kaki. Apa benarnya? Angkat tangan. Angkat tangannya nih. Yang mana truna? Riki nak, Om. Beli, Riki beli. Riki nak, Om. Mai sayang, mai jepekin tiang, dini negak di samping tiangé. Agni kelorahang tiang kén beli. Nah, ini apa? Sing kéngkén. Yang turunan di sini mana? Niki nak. Beli sayang, kalau jepekin tiang, apang beli inget jani ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuah kén beli. Pak, goyang aja yang depan yuk, Pak, ya. Riki nak, kenapa tepuk tangan buat bapaknya dulu nih. Sira pesenné, Pak? Sira pesenné, Pak, sira? Komang. Bapak Komang. Nih, Bapak Komang, kayun goyang sareng tiang, Pak. Kok tan, Pak, sing bisa goyang, Pak? Rai, sing bisa goyang koné. Mang kéngkén carané? Ada solusiné. Solusiné kéngkén? Yé, Bapak cukup negak meneng manten, Pak. Tiang jak goyang. Terus ngeseng nyuh ya tuh. Eh, maksudnya? Nah, rayu ya, rayu ya. Ya. HP ya pecel kamu tuh. Isi paket HP-mu? Bé balung enu, tulang medoken, urutan negen ajuga. Malu beli, jadi jelma jalan, ingat meli tabia. Lakar kebasya. Ali alo bator aja nih. Jadi, jadi, jadi. Ayo, judulnya apa? Judulnya? Siapa bangun? Liak jadi. Eh, sing calon arang nih. Apa nih? Biasa aja. Tapi nah, nak kalau ada bangki.